A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo aengx daaih taux Maa^laa^ki da'3 zaang da'4 mingh taux da'7 yiemc. Maa^laa^ki da'3 zaang da'4 mingh taux da'7 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih benx yie mbuo nyei fin-saeng. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh dorh yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou oc. Lengc jeiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz, porv mengh naaiv douc Ziouv nyei Ging-Sou, bun maaih waac haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh, bun muangx nyei haih bieqc hnyouv taux Ziouv oix bun bieqc hnyouv nyei dorngx. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh tengx yie, maaih norm baav dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, aqc duqv mengh baeqc. Yie mbuo baamh mienh nyei waac maiv haih bieqc hnyouv nzengc Ziouv Ging-Sou nyei zien leiz. Dongh yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx bun yie mbuo haih sienx duqv wuonv, yaac dongh haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv nyei, tov Singx Lingh ganh tengx bun yie mbuo mengh baeqc, yaac haih sienx ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, tov meih tengx yie mbuo oc, bun muangx nyei caux gorngv nyei yietc zungv lomh nzoih hlo faaux, yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Maa^laa^ki da'3 zaang da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, Wuov zanc Yu^ndaa Mienh caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh oix fongc horc bun Ziouv nyei ga'naaiv. Ziouv yaac a'hneiv zipv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi wuov nor. Wuov zanc Yu^ndaa Mienh caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh oix fongc horc bun Ziouv nyei ga'naaiv. Tin-Hungh a'hneiv haic ninh mbuo ziec nyei ga'naaiv, weic zuqc ziec nyei ga'naaiv se cing-nzengc nyei. Tin-Hungh maiv hietv hnyouv ninh mbuo ei nyei leiz-nyeic. Zuov taux meih nyei hnyouv guangc meih nyei zuiz, meih haih bieqc zuiz gu'nyuoz. Se gorngv meih yiem jienv zuiz gu'nyuoz nor, Tin-Hungh maiv zipv meih nyei sienx. Ziouv yaac a'hneiv zipv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi wuov nor. Saa^lo^morn wuov gitv lungh ndiev maaih ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh fu-sux Ziouv, yaac duqv zoux zingh ginx buangv lungh ndiev bun mienh buatc taux Tin-Hungh yiem I^saa^laa^en. Maa^laa^ki da'3 zaang da'5 yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie oix daaih yiem meih mbuo mbu'ndongx weic siemv zuiz. Yie oix siepv-siepv nyei zoux zorng-zengx dingc zoux faatv wuov deix nyei zuiz, caux hienx auv hienx nqox wuov deix nyei zuiz, zoux jaav zorng-zengx wuov deix, caux pienx maaic gong-mienh nyei gong-zinh wuov deix nyei zuiz. Yie yaac oix dingc kuei auv-guaav, kuei guh hanh fu'jueiv, kuei yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh caux maiv taaih yie wuov deix mienh nyei zuiz. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie oix daaih yiem meih mbuo mbu'ndongx siemv zuiz. Yie oix siepv-siepv nyei zoux zorng-zengx dingc zoux faatv wuov deix nyei zuiz. Ninh mbuo dorng jaa caux Janx, yaac baaix Janx nyei miuc-fangx, longc faatv yaac baaix mienv. Ziouv gorngv Ziouv oix dingc naaiv nyungc mienh nyei zuiz. Dorng jaa maiv sienx nyei mienh, baaix miuc-fangx, zoux faatv, baaix mienv, Ziouv oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Yiem Meiv Guoqv Maiv Gingv Fin-Saeng gorngv, weic oix dinh buangv lingh wuonh kungx nyei dorngx, ih jaax hnoi mienh camv haic mingh lorz zoux faatv nyei mienh. Naaiv duqv ei buatc gorngv jiu-baang maiv dinh buangv lingh wuonh kungx nyei dorngx, caux hienx auv hienx nqox wuov deix nyei zuiz. Naaiv se gorngv taux juangc jienv ganh nyei auv mingh longc Janx zoux auv wuov deix. Zoux jaav zorng-zengx naaiv se gorngv-baeqc. Yie yaac oix dingc kuei auv-guaav, kuei guh hanh fu'jueiv, Kuei yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh caux maiv taaih yie wuov deix mienh nyei zuiz. Aengx gorngv duqv yietc nyungc se baeqc fingx maiv duqv zoux zorng-zengx weic Ziouv. Gengh haiz mbuoqc horngh haic, dongh wuov gitv lungh ndiev nyei mienh yaac duqv zoux zorng-zengx. Mv baac gengh zien nor, ninh mbuo maiv hietv hnyouv Tin-Hungh, se laaix Ziouv nyei mienh longc nyei za'eix. Ziouv nyei mienh maiv taaih Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Maa^laa^ki 3 zaang 6 yiemc. O Yaakopv nyei zeiv-fun aac, yie, Ziouv, maiv goiv yienc. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih maiv zuqc mietc nzengc. Tin-Hungh se siemv zuiz nyei jien, siemv zuiz nyei Ziouv, mv baac Ziouv buangv nzengc en ceix. Tin-Hungh maiv mietc nzengc ninh mbuo hnangv E^ndom nor. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, mienh muoz-doic. Tin-Hungh maiv mietc mbuo nyei maengc. Naaiv se Ziouv nyei en, weic bun mbuo duqv njoux. Naaiv se Ziouv nyei en, weic zuqc Tin-Hungh buangv nzengc en ceix yaac maiv goiv yienc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Tin-Hungh se dongh siemv zuiz nyei Tin-Hungh. Orqv mienh gengh gamh nziex haic, weic zuqc maiv gunv haaix dauh zipv Ziouv nyei en wuov deix ziouc haiz orn duqv hnyouv camv haic, weic zuqc maiv zuqc dingc zuiz. Weic naaiv Tin-Hungh za'gengh maaih en ceix camv yaac longx haic bun meih. Weic naaiv mienh muoz-doic oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic maiv bun Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Laaix baeqc fingx zoux zuiz yiem buoqc zaangc Ziouv daanh ninh mbuo. Mbuo daaih mangc taux laaix baeqc fingx zoux zuiz yiem buoqc zaangc Ziouv daanh ninh mbuo. Mbuo daaih taux I^saa^laa^en Mienh jaiv sin waac da'luoqc nyungc, yietc zungv maaih hietc wuov joux jaiv sin waac. Tin-Hungh duqv gorngv yietc nyungc. Ninh mbuo oix seix Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv hietc nyungc. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo duqv naaic Tin-Hungh hietc nyungc, weic bun Tin-Hungh dau ninh mbuo nyei waac-naaic. Ziouv nyei waac-dau se suonc nyei yaac maaih hniev-soux. Ziouv oix dorh ninh mbuo cuotv oix zuqc mietc nyei maengc. Porv mengh naaiv deix waac-naaic, mbuo ih zanc dingc yaac samx mangc naaiv deix waac-naaic. I^saa^laa^en Mienh zoux nouh 70 hnyangx liuz aengx nzuonx daaih. Nzuonx deic-bung nyei mienh zoqc nyei, ninh mbuo ceix zingh yaac maiv nangc buangv hnyouv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mbuo duqv zoux nouh gengh kouv haic, ninh mbuo nzauh nyiemv. Ninh mbuo nzuonx daaih yaac oix zuqc siouc kouv, zuqc mienh zoux hoic kouv haic, hnyouv yaac namx nzengc. Ninh mbuo laaic duqv nzuonx daaih nyei ziangh hoc zungv duqv njien-youh kuh yiem aqv, mv baac maiv zeiz hnangv naaic. Naaic se Tin-Hungh longc njaaux ninh mbuo nyei za'eix yaac benx yietc nyungc za'eix kuinx ninh mbuo. Mv baac naaiv se buatc maiv haih njaaux ninh mbuo. Mborqv njaaux nyei jauv haih zoux bun meih mau jienv njiec fai zoux bun meih hnyouv ngaengc jienv faaux? I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv ngaengc yaac maaih im nyei hnyouv, aengx maaih ziex nyungc oix zuqc zoux. Naaiv za'gengh hniev haic. Ninh mbuo hnangv jangx yiem loh cuotv daaih nyei mienh nor, maiv maaih haaix nyungc tiuv ninh mbuo zoux nouh nzuonx daaih mv baac maiv haih hoqc haaix nyungc. Gengh zien nor, maiv maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh maiv haih zoux aqv. Naaiv deix mienh zoux bun maaih Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh caux njaaux leiz nyei mienh yiem Yu^ndie wuov gitv lungh ndiev, yiem Yesu wuov gitv lungh ndiev camv haic. Tin-Hungh oix bun naaiv deix zuiz dingh njiec, maiv oix bun jangv jienv cuotv mingh, mv baac weic zuqc mienh ngaengc Tin-Hungh. Ziouv doix-dekc hietc nyungc ninh mbuo. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei se ninh mbuo gorngv ninh maiv duqv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh mbuo zoux cuotv daaih nyei sic se weic haaix diuc Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv ninh mbuo? Ninh mbuo zoux sic daaih hnangv jangx maiv hiuv haaix nyungc yaac maiv zoux dorngc haaix nyungc nyei mienh. Ninh mbuo maiv laengz, ninh mbuo goiv gorngv Ziouv gorngv ninh mbuo se maiv zienh. Naaiv se daaih taux Ziouv gorngv ninh mbuo da'luoqc wuov nyungc. Ninh mbuo naaic Ziouv, dongh Ziouv gorngv ninh mbuo nyei ih zanc, Ziouv oix dorh ninh mbuo zoux nyungc baav, oix bun ninh mbuo zoux nyungc baav. Maa^laa^ki 3 zaang 7 yiemc Ging-Sou gorngv, Yiem loz-hnoi meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei seix zeiv daaih taux ih zanc, meih mbuo guangc yie nyei leiz-latc, maiv ei jienv zoux. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie. Yie ziouc nzuonx mingh lorz meih mbuo. Mv baac meih mbuo naaic, yie mbuo hnangv haaix nor haih nzuonx? Ninh mbuo gorngv, Ziouv, meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie. Yie ziouc nzuonx mingh lorz meih mbuo. Mv baac meih mbuo naaic, yie mbuo hnangv haaix nor haih nzuonx? Ninh mbuo mingh duqv go haic hnamv nyei mienh muoz-doic, zungv maiv hiuv duqv ninh mbuo ganh hnangv haaix nor haih nzuonx duqv. Ih zanc mbuo nyei maengc, mbuo leih Tin-Hungh ndongc haaix go? Mienh muoz-doic, maaih ziex dauh dongh leih go gorx Tin-Hungh, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, dongh hnyouv ngaengc jiex ndaangc, maiv hiuv duqv haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei fai. Dauh baav leih Tin-Hungh go, dongh maiv hiuv duqv Tin-Hungh yiem haaix mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, meih ni ih zanc meih haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei fai? Meih yiem nitv fatv fai yiem go Tin-Hungh? Tov Ziouv tengx korv-lienh mbuo oc, bun mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, dongh hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Yie oix zuqc gorngv ih jaax hnoi maaih jiu-baang camv haic hnangv naaiv. Ninh mbuo ei jienv leiz nyeic zoux, div zien leiz, nzueic nyei jauv, div lingh wuonh, dorh naaiv deix leiz daaih div mbuo hnyouv haiz nyei sic. Ninh mbuo hiuv duqv waac yaac hiuv duqv Giduc mienh longc nyei waac mv baac maiv taaih Tin-Hungh nyei hatc maaz. Ninh mbuo buangv hnyouv taux maiv maaih mueiz nyei laangh fim. Ninh mbuo ei deix baav nyei leiz-nyeic liuz zoux bun ninh mbuo haiz nyungc-nyungc sung nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie, weic zuqc meih mbuo leih yie mingh mi'aqv. Ziouv gorngv nyei waac maaih haaix nyungc eix leiz? Ziouv gorngv nyei eix leiz se oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Maiv sienx Ziouv nyei mienh maiv haih gorngv oix nzuonx biauv, weic zuqc ninh maiv maaih biauv. Dorn-faix oix nzuonx biauv, ninh oix zuqc cuotv biauv ndaangc cingx daaih haih nzuonx biauv, zeiz nyei fai? Ninh zanc-zanc zoux ninh nyei die nyei dorn. Ninh duqv goiv hnyouv yaac tiuv ninh hnamv nyei sic. Naaiv se goiv hnyouv nyei eix leiz. Se gorngv ninh hiuv duqv ninh cuotv biauv mi'aqv, leih go Tin-Hungh liuz ninh oix zuqc nzuonx biauv. Mv baac se gorngv ninh maiv hiuv duqv ninh leih Tin-Hungh, ninh maiv hiuv duqv qiemx zuqc nzuonx biauv. Mienh muoz-doic aac, meih qiemx zuqc nzuonx biauv, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv meih hiuv duqv meih yiem leih go Tin-Hungh, ih zanc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Taux ziangh hoc oix zuqc nzuonx biauv, nzuonx lorz Tin-Hungh aqv, mienh muoz-doic. Mbuo maiv duqv goiv hnyouv dunh yunh nzengc wuov joux waac nyei eix leiz. Taux mbuo mangc Siang-Ngaengc Waac ei Janx-Gikc waac nor, eix leiz se tiuv hnamv nyei jauv. Se hnangv yangh jauv mingh yietc bung mv baac hiuv duqv yangh dorngc jauv, meih ziouc huin nqaang mingh doix ngaanc wuov bung. 180 ong saax eix leiz huin nqaang doix ngaanc mingh wuov bung. Naaiv se goiv hnyouv lorz Tin-Hungh nyei eix leiz. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv, dongh mbuo oix zuqc hietv hnyouv nyei sic. Yiem Siang-Ngaengc Waac Tin-Hungh gorngv oix zuqc goiv hnyouv sienx nyei mienh nor, se zoux Ziouv nyei naamh nyouz. Yiem Laauc Yaangh Sou Tin-Hungh gorngv mbuox wuov deix siec norm jiu-baang, maaih biaa norm jiu-baang Tin-Hungh gorngv oix zuqc goiv hnyouv. Mv baac Ziouv, Saa^me^naa jiu-baang, Ziouv maiv duqv hnangv naaic nor gorngv. Ninh mbuo daic weic Ziouv. Hnangv naaic Ziouv maiv duqv caux ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv. Fi^laa^ndel^fie jiu-baang kaux wuonv Tin-Hungh nyei zien leiz, Ziouv maiv duqv heuc ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv. Mv baac zengc njiec nyei jiu-baang caux jienv Lao^ndi^sie jiu-baang, Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv. Mienh muoz-doic, ih hnoi ni, meih oix zuqc goiv hnyouv nyei fai? Se gorngv meih leih go Tin-Hungh, se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu, oix zuqc goiv hnyouv. Mv baac se gorngv meih sienx longx, gan longx Tin-Hungh nor, maiv qiemx zuqc goiv hnyouv, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh ziux goux jienv. Mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc, leih go Tin-Hungh gaanv goiv hnyouv oc. Mbuo gorngv mbuox maiv sienx nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv, bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc haaix nyungc. Ninh mbuo oix zuqc ginv ninh mbuo nyei jauv zeiz nyei. Goiv hnyouv se gorngv mbuo maiv zeiz Giduc Mienh, se gorngv muangx nyei mienh se benx Giduc Mienh nor, Giduc Mienh oix zuqc yiem jiu-baang nyei wuov ndaangc. Se gorngv maiv zeiz Giduc Mienh nor, goiv hnyouv oix zuqc zoux nyei se muangx waac. Muangx Baulo yiem Te^saa^lo^ni^gaa gorngv nyei waac, ninh gorngv, Wuov deix zuangx mienh gorngv yie mbuo mingh meih mbuo naaic, meih mbuo hnangv haaix nor zipv yie mbuo, yaac gorngv meih mbuo hnangv haaix nor guangc liuz miuc-fangx daaih lorz Tin-Hungh, weic fu-sux ziangh jienv nyei zien nyei Tin-Hungh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'yietv zaang da'juov yiemc, Baulo bieqc Te^saa^lo^ni^gaa wuov zanc ninh maiv zunh doz doix-dekc hopv diuv nyei mienh fai ganh nyungc. Naaiv se dongh yie maiv hnangv naaic zoux. Mv baac Tin-Hungh nyei Ging-Sou gorngv taux naaic deix jauv. Yie oix gorngv nyei jauv-louc se dongh maiv sienx wuov deix mienh. Yiem Fi^lipv^poi, Baulo gorngv mbuox goux loh jien nyei mienh, Baulo mbuox dauh, Oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, meih caux meih nyei yietc biauv mienh ziouc duqv njoux. Gong-Zoh 16 zaang 31 yiemc. Sienx naaiv joux waac se liemh goiv hnyouv. Baulo bieqc Te^saa^lo^ni^gaa Zingh wuov zanc, ninh zunh doz gorngv taux goiv hnyouv nyei jauv nyei fai? Maiv duqv zunh doz gorngv taux goiv hnyouv. Ninh zunh doz gorngv taux Giduc Yesu. Ninh gorngv, ninh mangc miuc-gangx liuz goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Te^saa^lo^ni^gaa Mienh mingh yietc bung jauv mv baac Baulo gorngv mbuox meih mbuo, Giduc daic weic meih mbuo nyei zuiz. Te^saa^lo^ni^gaa Mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Giduc. Ninh mbuo nzuonx daaih lorz Giduc wuov zanc, ninh mbuo guangc nzengc miuc-fangx. Naaiv se goiv hnyouv nyei eix leiz. Maaih sienx fim cingx daaih goiv hnyouv. Maiv gunv hnangv haaix nor, Tin-Hungh nyei naamh nyouz se maaih 10 dauh hnangv dorn-faix cuotv jauv mingh go nyei nor. Ziouv gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx biauv. Naaiv se dongh horpc zuqc nzuonx biauv nyei mienh. Maaih sienx nyei mienh camv haic oix zuqc nzuonx biauv. Ziouv maiv zeiz caux maiv sienx nyei mienh gorngv. Ziouv gorngv mbuox meih, Ziouv gorngv nzuonx biauv, oix zuqc guangc nzengc meih zoux nyei yietc zungv zuiz. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi Ziouv heuc meih nzuonx biauv, bun cing meih oix zuqc guangc nzengc yietc zungv meih zoux nyei zuiz. Oix zuqc nzuonx daaih lorz biauv aqv. Oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv, nzuonx biauv aqv. Tin-Hungh gorngv nzuonx biauv oix zuqc huin nqaang yaac nzuonx biauv. Naaiv se weic sienx nyei mienh. Weic Ziouv nyei naamh nyouz, I^saa^laa^en Mienh, Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie, yie ziouc nzuonx mingh lorz meih mbuo. Dorn-faix dingh laaih mingh, ninh nzuonx taux biauv maiv zuqc fitv, mv baac ninh zuqc fitv yiem go nyei dorngx. Se gorngv meih hnamv daaih dungz njoh se benx kuh yiem nyei dorngx nor, meih hnamv dorngc mi'aqv. Haaix dauh Giduc Mienh zoux liuz zuiz nor, ziouc haih zoux zorng-zengx gorngv naaiv se maiv zeiz benx nauc nyitc fai benx longx nyei sic. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei haih hnangv naaic nor gorngv duqv nyei. Longc jienv se cuotv dungz njoh daaih, kungx maaih nduqc nyungc saeng-kuv hnangv, oix njoh se dungz. Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv oix dungz njoh, ninh mbuo cuotv dungz njoh daaih. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv oix dungz njoh, maiv oix zuiz, oix zuqc cuotv zuiz daaih. Maa^laa^ki wuov gitv lungh ndiev nyei mienh ninh mbuo maiv laengz, ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv duqv mingh haaix daaih. Ninh mbuo gorngv, Zaangc Tin-Hungh nyei biauv maaih mienh camv haic, bieqc mingh yaac zietc haic. Yie mbuo ei leiz-nyeic zoux duqv aqv. Weic haaix diuc oix zuqc goiv hnyouv? Weic haaix diuc oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv? Yie mbuo yiem jienv naaiv nyei, yie mbuo maiv duqv mingh haaix. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Meih ei jienv leiz-nyeic zoux hnangv, mv baac meih nyei hnyouv leih duqv yie go haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ei leiz-nyeic zoux hnangv, hnyouv leih Tin-Hungh go, weic ninh mbuo hnyouv ngaengc maiv kangv goiv hnyouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo ni ei leiz-nyeic zoux leiz-baaix, ei leiz-nyeic sienx Tin-Hungh, gan Tin-Hungh hnangv fai? fai mbuo nyei hnyouv nitv fatv Tin-Hungh nyei, fai mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh. Se gorngv hnangv naaic nor, maiv lamh longc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv deix sic fih hnangv nyei cuotv daaih yiem jiu-baang. Jiu-baang nyei mienh ei deix baav jiu-baang nyei leiz, ninh mbuo longc nyei waac mbuo hiuv duqv oix zuqc gorngv ceng Tin-Hungh caux Haa^le^lu^yaa ziangh haaix, mv baac ninh nyei hnyouv leih Tin-Hungh go haic. Ziouv mbuox mbuo oix zuqc goiv hnyouv. Naaiv se hnangv jangx aqc duqv zoux haic lengc jeiv nyei Giduc mienh. Yie maiv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc meih, weic haaix diuc, weic zuqc naaiv za'gengh hungh heic haic ih zanc. Maaih mienh gauh camv dongh mbuo hnamv nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv, mv baac mbuo maiv zuqc goiv hnyouv. Gengh zien nor, mbuo oix zuqc goiv hnyouv ih zanc mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv. I^saa^laa^en Mienh hnyouv maux, Tin-Hungh ziangv bun ninh mbuo buatc zuiz. Naaiv za'gengh haiz hnyouv mun gau. Yiem naaiv doqc sou nyei dauh baav mienh oix guon jienv dienx taaih weic zuqc haiz maiv kuh muangx. Yie hnamv daaih Maa^laa^ki Sou se benx yietc buonv sou doqc liuz haiz nauc ngitc nyei. Yie doqc nyei weic zuqc Maa^laa^ki Sou gorngv zaqc nyei daaih taux yie nyei maengc caux meih. Mbuo yaac oix zuqc muangx naaiv nyungc waac. Tengx zorc yie, Maggie fin-saeng gorngv orqc, tengx zorc yie nyei maiv lengh baengc wuov dauh ndie-sai za'gengh ndau wuov haih haic, mv baac ninh zoux bun yie gauh hniev ganh dauh ndie-sai. Yie oix ninh orn deix yie nyei hnyouv, mv baac ninh maiv zoux. Yie oix ninh bun deix m'nqorngv mun ndie, mv baac ninh maiv bun. Ninh gorngv mbuox yie, ninh maiv oix. Ninh gorngv waac zaqc nyei. Yie haiz oix ninh gorngv zien nyei mbuox yie. Se gorngv meih butv maiv lengh baengc yaac oix maaih maengc ziangh nyei nor, meih oix zuqc bun ninh gorngv zien mbuox meih. Gorngv taux yie nyei lingh wuonh yietc liuz nyei maengc nor, yie oix maaih mienh gorngv zien nyei sic mbuox yie. Maiv gunv zoux bun yie haiz hnyouv mun nyei, mv baac zorc duqv yie nyei maengc. Tin-Hungh gorngv zien yaac mbuox zaqc meih, yaac mbuox zaqc yie. Naaiv se porv mengh Ging-Sou nyei zien leiz. Tin-Hungh oix njoux meih, bun meih biaux ndutv zuiz nyei maiv lengh yiem meih nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih gorngv zaqc mbuox mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx. Ndaangc mbuo dingh njiec oix bun mbuo wuov nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, dongh meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ging-Sou nyei waac za'gengh zien kuinx yie mbuo, hemx yie mbuo, bun yie mbuo biaux ndutv Saadaan mienv nyei hungh, bun yie mbuo haih hingh jiex zuiz nyei qaqv, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh aengx njaaux yie mbuo mengh baeqc camv jienv faaux taux Ziouv fiev daaih nyei zien leiz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo dingh njiec naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc, dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.